Sa mga pangenot na bareta, duwang persona gadan sa magkasuway na aksidente sa Albay asin Camarines Sur. Kasulo na itala sa Bakakay. Tulong estudyante arestado kan maaktuhan na nagagamit nin marijuana. Piling residente sa Rapu-Rapu na tawanin cash assistance asin food packs sali sa DSWD Bicol asin ako Bicol Party List. Asin bistuhon ng Bicolana na nagpandua sa licensure examination for architecture. Maray na hapon, Lunes, Pebrero 6, taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Babayi gadan kan maligis nin truck sa syudad nin Legazpi. Detalye sa istorya ni Nomar Corporal. Dead on the spot ang 25 anyos sa si Erica Munoz kang Barangay Cruzada, Legazpi City. Matapos na mabangga ang piglulunadang motorsiklo ning sarong mixer truck sa tinampong sahop kang Barangay Arimbay kang parehong syudad. Mag-alas 11 ning banggi kang nakalihis na Sabado, Enero 4. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Henry Mirapuentes kang Legazpi City Police Station. Mantang pigbabaybay ni Munoz ang tinampo pasiring sa sentro kang Legazpi. Nag-overtake subot ang biktima sa kasunodan na mixer truck. Alagad aksidenteng natumba asin nakapairarom sagud sa maligidan kang mixer truck ang payo ni Munoz. Nagsusunod din sa Urian, pigo ko par kay ni ang right outermost lane. Base sa report, ini pong motor, sa di pa maisya na dahilan, bigla na lang doon din suminimplang, pagsimplang, ito naman nangyari na driver, si Erica Munoz, napaduman sa irarom kang truck. Kung sa ini po, naligis na naman taligis payo kay ini. Dahilan kan sa iyang paggagana. Tulos man na naarestar ang driver kang mixer truck na binistong si Simeon Poa, 52 anyos, na naatubang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Magpapay na lang ata yung agreed party under regular filing. Nakikiuran mo po kami sa sa ibang ahensya na buktakan diyan kung pwede magpuon padang bigaa Arimbay Rawis kasi accident prone area yan. Baka pwede malagan man lamang diyan mga signages o mga informative signages na makakatabang sa awareness ba? Sa datos kang hipatura, ininang ikaapat na naitala nindang makangirat na aksidente na may binawian ng buhay, partikularmente sa nasambit na tinampo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Babayi gadan kan mahulog sa piglulunadang motorsiklo, dangan maligis nin bus sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Tulos na binawian nin buhay ni 18 anyos sa si Arabella Cuenca kan Tagkawayan, Quezon City matapos na maligis din pampasaherong bus sa Andaya Highway, Barangay Agrupasyon, Ragay, Camarines Sur, alas 6:20 kasubanggi. Sa investigasyon kan Ragay Municipal Police Station, backgrade kan 20 anyos sa si Januel Matias, residente kan Barangay San Rafael, Parang Banwaan ang biktima. Gikan Ragay, pauli na kuta sa saindang apartment sinda Matias asin Cuenca sa Sipokot, Camarines Sur. Alagad huli kan lubak sa tinampo, natumbaan piglulunad ang motorsiklo kan biktima na nagresulta sa iya pagkakahulog asin pagkakaligis man sa iya kan kasunodan na bus na pigmamaneho kan 55 anyos na si Aurelio Cantor kan Gawa, Camarines Sur. Medyo may problema lang po sa overtaking, ma'am. Medyo harami sa kada po dapat sinasakop ang linya na ito. Dapat itong motor lang ang yaon dumami. Sa dapat ang area ko sa one vehicle lang po ang pwede. Dahil dapat nag-granid dumami sa pag-overtake, ma'am, dapat at least 1 meter po ang distance dyan. Maswerteng minor injury sa naan sinapo ni Matias. Mayo man na CCTV sa lugar kan pinangyarihan. Napag-araman man na mayong lisensya si Matias. Magkaklase subuot sinta Matias sa Cuenca asin parehong first year criminology student sa Sipokot.
sana po mas mag-ingat pati nag-play po para madali maray mag-overtake na alanganin kasi siguro naghahabol ang tutungka na o nagmamadali na sa gusto na makauli. Tapos sa mga man pong lisensya, may magpilit na magpuyan. Magkuha ng lisensya, tanay, sertifikado na ka. Sa presente, nasa pag-uulay pa ng buslados. In kaso man na magkaso ang pamilya kan biktima, reckless imprudence assaulting to homicide ang kahampango na kaso ni Kantor. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Kasulo na itala sa Bakakay. Mga aktibidad naman para sa Fire Prevention Month, kasado na. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Sulamenteng ang pagturutindanin baduya sa iyang sadit na pwesto sa Barangay Sugod, Bakakay, Albay ang piglalaomang hanap buhay ni Maricel Zaragoza. Alagad 1:30 nin maagahon kan Sabado, kan basang nasa ng masuloan sa iyang pwesto. Hastangon yan, blanco pa siya sa posibleng pinagpunan kan kasulo. Abi ganun ko lang po ta. Di man po kaming kaiwal na tapos taging arog kaini. Minsan nagkapangaji po nga ako na mabuot man po kami kahit paano. Nagtatao man po kami, wakang madamot. Natapos ito nangyari po sa muya ni taon-taon na lang po. Arog kaini po. Sigon sa BFP Bakakay, posibleng nabayaan na baga sa lutuan ang kausa kan kasulo. Gibo man ang tindahan sa light materials kaya marikas na naglakop ang kalayo. Sa pagsabot kang harong, napaltok na ninda susulo, okay na ito, kampante na sinda. Pero deta aram dahil sa dakulon pang mga factors or mga nakakatabang para mabuo ang kalayo, arog kang maparos ang lugar na ito, open field ito, bukas, aragihan, paruson. So, nabuhay kung giraray so kalayo, nagkaigwa tulos ki factors na para mabuhay giraray so. Mientras tanto, dagos naman na nagpagiromdom ang BFP na posible liwat maglangkaw ang numero kan mga insidente nin kasulo mantang padangadang ang summer season, partikular na ang bulan nin Marso na deklaradong Fire Prevention Month. Hirap nin Diyos, inot ini, pero sana day na magparadagdag pa. Kaya talagang magiging agresibo kita sa kampanya, sa pag-iwas, bakong sa pagpuksa na kundi sa pag-iwas na kang kasulo. Inot po ini sa Bakakay, sa records me. Sa datos kan BFP Bicol, nakapagtala nin total na 614 na kasulo sa riyon. Kung sa Camarines Sur ang may pinakadakol na kaso, mantang faulty electrical connection naman ang nangingenot na kausa nin kasulo. So medyo hindi pa natin ma-project yung talagang total fire incidents natin dahil hindi pa po natin nakukuha lahat, especially yung peak ng ating fires, yung peak ng ating fire, kumbaga sabihin natin. Dugang pa kan BFP Bicol, kasado na ang preparasyon para sa papaabot na Fire Prevention Month, saro sa mga highlight ngunya na taon ang Fire Road Show, kung sa intutok doon ang mga partisipante ng fire safety, rescue and emergency medical services. Kung saan po ito po ay isi-showcase natin lahat ng capacity, capability ng BFP. Most especially yung ating target participants dito ay mga school children, mga elementary, high school. Patanid ng gadkang BFP Bicol, think fire safety. I-unplug ang appliances asin gadgets na posibleng mag-overheat o rog ng mainit na an panahon. Pigpagiromduman kang BFP ang publiko na magkaigwanin mga numero kan pinakaaraning BFP office para sa marikas na responde tuyong may kasulo. Ng bahay natin, siguraduhin po natin na naka-unplug yung ating mga nakasaksak na appliances. Mientras tanto, sigun sa Pag-asa, mamatean na ang paglaog kan hot and dry summer season sa ikaduwang semana kan Marso, laoman na kan publiko ang 34 hanggang 35 grado sentigrado na temperatura. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Umento sa presyo nin mga burak lauman sa papaabuto na selebrasyon kan aldaw nin mga puso. Pinakaure sa presyuhan, aramunta sa istorya ni Nomar Corporal. Namakal na ngunya na aldaw ning burak asin teddy bear and delivery rider na si Marlon. Order kaya ini sa iya ngunya na papaabot na aldaw ning mga puso. Sabi niya, dakul na sa iyang nagpapareserve na mga customer. Mas maganda kayang mamakal na ngunyan habang barato pa ang presyo kan mga burak. Basta kumita ng mga
300 ganyan, okay na. Kasama yung deliver. May 1.5 ganyan. 2,000 ganyan. Depende sa layo po. Sa presente, mababa kaling 100 pesos ang kada pidasok ang red rose. Ang sunflower naman, 150 sundo 200 pesos. 150 pesos naman ang kada pidasok ang Ecuadorian rose. Mababakal naman ang mga bouquet ng 500 pesos sundo 1,000 depende sa klase o disenyo. Alagad sigun sa mga paratinda, lauma na sa sunod na simana na magkakaigwa ng aumento sa presyo ng burak. Tumaas na, nung December pa, mataas na dati. Lalo na ngayon, tumaas ng tumaas. Lalo na yung sa Valentine, tataas pa yan. Dati yung bigay namin ng 50, ngayon 100. Pag maramihan, 80 yung rose, singgilan. Aminado sinda Nanay Arlene as si Nanay Rochelle. Amay pa sana dakul na talaga ang nagpapareserve sa indaning burak. Maubos. Sigurado yun, sir. Kasi walang mahal sa nagmamahal. Ako talaga, sa totoo lang, nagpapareserve, marami na. Mga reserve, hindi ko pa binihingian ng pera kasi gusto ko pagdating nung saka na lang. Laom na sana kang paratinda ning burak. Maging makusog ang bintanin dangon niya na taon. Ngani maski puro papaano, makabawi sa kalugian kang nakalihis na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Tulong estudyante sa Tabaco City arestado kan maaktuhan na nagagamit nin marijuana. Asin bistuhon ng Bicolana na nagpanduwa sa 2023 Architects Licensure Examination. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Tulong estudyante sa siyudad nin Tabaco, arestado kan maaktuhan na nagagamit nin marijuana. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Arestado ang tulong estudyante kan Bungabong National High School sa Bungabong, Tabaco City matapos na maaktuhan nagagamit nin marijuana Huwebes, Pebrero 2. Sigon kay Police Senior Master Sergeant Oliver Pablo, tagapagtaram kan Tabaco City PNP, base sa pahayag sa indakang principal, mantang nag-i-inspeksyon ang gwardya sa palibot kang eskwelahan, naaktuhan man ang pigibong ilegal na aktibidad kan tulong sospek oras din pagklase. Dai naman ako apang magnigar kan mga sospechado. Turn over po sa atin dito sa Tabaco City Police Station
after po ng inventory, yung required na inventory and processing ng Republic Act N165. Sa impormasyon, anas 18 anyos ang mga sospek asin mga residente kan barangay Baranghawon, parehong syudad. Apwera sa marijuana, nakumpiskar man sa mga kagibo ang iba pang parapernalya siring kan improvised tutor. Na sana po ay di po kita mag-resort sa arog-kening mga aktibidad, sir. Lalong-lalo na po mga estudyante kita, dakulaon po ang puturo na pwedeng makuha ka mga estudyante kita. Sana po, di sinda mag-try na mga arog-kening. Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaatubangon kan mga suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Mga parasira asin senior citizens sa Isla Canrapurapu, Albay nakaresibinin cash assistance asin food packs gikan sa Ako Bicol Party List asin DSWD Bicol. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. An mataawanin pa di baagong paglaom ang mga taga sa Isla Canrapurapu, Albay. An obheto sa ginibong cash assistance asin food packs distribution, padrino ang Ako Bicol Party List asin DSWD Bicol. Para sa dawang benepisyaryo nagikan sa barangay Bugtong kan parehong banwaan, dakulang bagay ang pigtaong asistensya sa inda kan partido asin kan DSWD. Bilang senior citizen kaya, mayo naman sindang pwedeng lauman na trabaho. Kaugmahan may nang matawang kami kaantar kani ang maluyan dilit siya. Dahil kimaray na dilit siya. Nagaanap naman sa nasako. So aki kung kangudan maray nga kung pirming may trabaho. So kuya, dakulang salamat na makakareceive naman kami kay kan mga anong ipagtatao sa mo. Ta kami dahil pa nakakareceive kan sa senior. Wala sa sinta, dahil pa kami hanggang unyan. Kasuod makan ginibon aktibidad sa barangay Dapdap kung sa inunmil na benepisyaryo ang nataawanin food packs. Para sa paranaunin food packs, igwamanin cash assistance. Saro sa mga napiling benepisyaryo ang parasirang si Jeffrey kan barangay San Ramon. Dakulaon po na marayang tabang kainita. Mas lalong mapapaano mi ang may sa samuya na paghanap buhay, mas lalong mapapagian po ang pagsira mi po kung mas lalong magtabang po ang Ako Bicol. Sigon sa officer in charge kan Municipal Social Welfare and Development Office kan Isla, 118 parasira sa isla ang napili nindang matauwanin pinansyal na asistensya. Sabot na kaya ninda na haros 2 bulan man na naapektaran ng hanap buhay kan mga parasira sa isla, huli kan gale warning asin kan share line. Ang katuyahan po kaini na kahit papano po ay matulungan natin yung mga indigent families natin na kahit papano ma-provide yung kanila pong pangangailangan sa pang-araw-araw. Lalo pat ngayon na hindi po nagbabago yung ating panahon, minsan mabuti, minsan hindi. So napakalaking epekto po sa ekonomiya nila. Presente man sa aktibidad ang Regional Director kan DSWD Bicol na si Norman Laurio asin si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda. Isa sa programa ngayon ng DSWD, yung pagpipreposition sa mga island municipalities. Sa loob po ng 4 na buwan ko na itinalaga ko dito bilang Regional Director, yung po ang tinanabaho natin. Halos lahat po ng mga munisipyo sa Catanduanes, mayroon po yung nakaprepo na more or less 500 na mga food packs. Para at least pag ganitong may mga floodings, may mga affected, hindi na po tayo maghihintay mula doon sa bodega natin sa Legazpi City. Enot na enot, yan po obligasyon mi na magtabang sa Indok kan Ako Bicol. Bako lang bilang pagpasalamat kan sa Indok pong pagpadaba sa mo, pagsaporta. Kundi iyon na po yan ang samuya pong katinuyuhan bilang public servant na madara sa Indok ang pagpadaba kan gobyerno. Sigon sa Executive Director kan partido na si Atty. Alfredo Garbin Jr., ang aktibidad bunga kan sa indang pinagsararong pwersa nga ni makapagtaong alalay sa mga apektadong residentes kan banwaan na haros matenggan na ang paghahanap buhay dara kan maraot na panahon. Ang mga representante kang segundo distrito, pati kang Ako Bicol Party List day nag-uuntok na magkalap ki pondo, especially so na ang chairman kang appropriation si Congressman Saldico yaon duman sa Kongreso asin day nagpapabaya. Magigiromdoman, inero kan ipaisirarom sa state of calamity ang bilog na isla. Sa damage assessment and needs analysis kaya kan Local Disaster Risk Reduction and Management Council, dakula ang pigdadarang negatibong epekto kan share line asin gale warning sa ekonomiya kan banwaan.
Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Relic ni St. Therese of the Child Jesus nagsungko sa probinsya ni Albay. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Day pinalampas ni Nanay Maria Teresita kang Legazpi City na personal na mailing ang relic ni St. Therese of the Child of Jesus na nagsungko sa headquarters kang Coast Guard District Bicol sa Rawis, Legazpi City, kasubong aga. Istorya ni Nanay Maria Teresita, ulikan sa iyang hirarom na pagtubod, isinusog niya man sa patron ang pangarangkan sa iyang aki, na ipinangaran man sa iya kan sa iyang magurang. Piga-guide niya ako halos everyday na nagapangadji ako sa iya, magpuon kan aki pa ako malangani pagba-birthday ko pigtatawan na pakatapos kang misa niya di birthday ko yung feast day October 3. Ang mother ko nako ayan mga roses titaw sa ko. Ang baga siya, little flower baga siya. Aside from title niyang Little Child of Jesus, she is also the little flower. Gikan panglibma ng Camarines Sur ang relic, asiniatod sa isla kang Catanduanes. Sigun kay Lieutenant Commander Eman Abila, ininguha talaga ninda na maiapit man ang patron sa saindang istasyon. At ang ibinigay sa amin na barko ang Bagakay BRP 4411 na kung saan andyan na ngayon sa Legazpi Port. So ngayon dahil napagbigyan ang pagbisitang ito ni relic ni St. Therese sa Catanduanes sa pamamagitan ng pagtawid nito sa barko ng Coast Guard, ni-request ng aming district commander na kung pwede, idaan muna dito sa loob mismo ng kampo ng district. Sinabi man ni Abila, maski napigtugot ninda na mahiling asin mara niya ng imahin sa publiko, siniguro man ninda na padagos na nasusunod ang mandatong health protocols. Mga naglaog digdi, nakasuratan sa indang mga pangaran, namumonitor me. And aside from that, igwalang sindak yung mga limited na lugar kung saan sinda pwede hanggan. Iyo pang tigigibutang mo niyan. Tulong aldaw man na matinir sa Diocese kang Catanduanes ang imahen, asin nakatalaan na ibiyahe pasiring sa Sursogon. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Nomer Corporal. Bicolana nagpanduwa sa katatapos pa sa ng licensure examination for architecture. Bistuhon ta siya sa istorya ni Maria Lorenzana. 5 aldaw na ang nakaliis kan maisiyan kan 24 anyos sa siya na may kan barangay Sagpon Daraga Albay na siya ang top 2 sa katatapos pa sa ng licensure examination for architecture. Alagad hasta sa presente, day pa siya makatubod sa naresibing good news. Istorya ni Shana, day niya pinangiturogan na maging architect. Aki ipa, maawot niya maging author ng libro. Nagbaagos na kan magtungtong siya sa high school. Kung saan, naging harani sa buot niya ang subject na drafting. Kaya kan magkolehiyo, nag-enroll siya sa kursong Bachelor of Science in Architecture sa Bicol University Institute of Design and Architecture. Taong 2020 kan makagraduar naman siya sa nasabing kurso. Grabe po yung iyak ko noon sa habang kakol ko yung mentor ko, yung architect mentor ko nung nag-apprenticeship ako. Habang hindi na niya ako naiintindihan kasi iyak na lang po ang naririnig nila sa line. Hindi ko po kasi talaga parang hala, totoo ba? Tapos grabe na yung emotions ko that time. Kaya wala, iniyak ko na lang po. Tapos nagpasalamat talaga ako na. Matuas si Shana sa saindang duwag magtugang. Housewife naman ang sa iyang ina. Mantang din sa Daraga Community College ang sa iyang ama. Aminado si Shana, bako madali ang inagihan niya sa pag-review. Alagad huli sa tiwala asin suporta na pigtaukan sa iyang pamilya, mas nabawasan ang stress asin pressure na namamatian niya. Ginawa ko pong goal na makapasok sa mga top-notchers para makapasa. Kasi ang turo po sa amin sa institute nung mga professors po namin na i-aim namin yung kung mag-i-aim kami yung pinakamataas na para sigurado meron kaming second, may third, may fourth, makakapasa kami. Sa 3,473 na nagkuha kan eksaminasyon, saro si Shana sa 1,980 na nakapasar. Apwera sa pamilya, labi manan pasasalamat ni Shana sa iyang mga barkada, asin sa iyang mentor na dai naguntok sa pagsuporta asin pagiya sa iya. Yung journey ko,
hindi man gano'n naging kumbaga dramatic or wala akong kahit anong story na gano'n. Ang thankful ako kasi naging masaya yung journey ko kasama sila, na hanggang ngayon na naging architect ako. Yung mga kasama ko sa review, yung mga barkada ko, yung mga senior ko din sa institute na Sa presente, naghahanap na nin malalaugan na trabaho si Shana nga ni dagos nang magamit ang sa iyang lisensya. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Renzana. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jenny Nies. Salamat!